Hello guys, দেখবেন, দেখেন, এই যে 1-2 নম্বর বড় বাজার, আজকে থেকে 4-5 দিন আগে যে মার্ডার হইছে। Hello, ripengrang, da·oba anga na·simangna gital update video-ko ra·bataijok, ripengrang, na·simang namnikode nie dongaibo. Da·alni video-de indake ong·a ripengrang. Mande saksa buchuma 70 bilsi ong·gipako kal·ake roa aro uko murder ka·aha ripengrang. Indakgipa mandeko mai dakna nanga na·simang comment-o aganepabo. Na·simangna anga ia video-ni clips-koba mesoketna am·enga joljol. Ripengrang, dingtangmancha dingtangmancha aganetna namnika, na·simang gitalgipa mande ong·ode angni video-ko like ka·e donangbo aro subscribe ka·emna bell icon-ko siktae donangbo. Indakgipa video-ko update-ko salantin angni channel gita niksona man·gen ripengrang. Indide an·ching hai ripengrang video-ni clips-ko joljol niangna. Hello guys, দেখবেন, দেখেন, এই যে 1-2 নম্বর বড় বাজার, আজকে থেকে 4-5 দিন আগে যে মার্ডার হইছিল, এই মার্ডারটা মূর্তি বানাই নিয়েছে, পুতুল বানাই নিয়েছে। এখন কিভাবে মার্ডার করছিল, কিভাবে কোপ দিছিল, কিভাবে নাত্তি মেরে ফালাই দিছিল বুড়ি মানুষটারে, দেখুন, আজকে সব বিবরণ দিতেছে। আপনারা সবাই ভিডিওটা বেশি বেশি শেয়ার করবেন, এই জন্য শেয়ার করবেন যাতে এবার অঘটন কোনো হাতে না ঘটে। খুব খারাপ কাম করছে, এবার জঘন্য কাম যাতে কেউই না করে। এই ভিডিওটা যাতে সারা ভারতবর্ষের মানুষে দেখে সাবধান হয়, এই ছেঁড়াটার মতন ফাল্টু কাম যেন কেউই না করে। খুব খারাপ কাম করছে। দেখুন, 70 বছরের অধিক বুড়ি মানুষ, খুব ভালো মানুষ আছিল বুড়িটা, খুব খারাপ কাম করছে। এবার কাম যেন কেউই না করে। আপনারা দয়া করে ভিডিওটা শেয়ার মেরে সারা ভারতবর্ষে ছড়াই দিবেন বলে আশা রাখলাম। দেখুন, কি খারাপ কাম করছে। এখন নেগেট আছে, ওই যে দেখাইলো বিবরণ, দেখাই এখন নেগেট আছে, ছুরিটা কই ফালাইছিল বা দাওটা কই ফালাইছিল, এটা দেখাবার জন্য জঙ্গলে নেগেট আছে, জঙ্গলে ফালাইছিল। দেখুন, দয়া করে সবাই শেয়ার মারবেন। ধন্যবাদ। Ripengrang, na·song video-ni clips-kode nikangaha. Mai dake rim·e ra·baina biko iano sing·aha. Sing·emna ia murtiko tarimna mai dake so·ota, mai dake daka, ingko murtiko mesokemna bina badigi daka, ingko mesokaha. Indakena da·alni video-de ripengrang ianonasan, indakena gitalgipa mande ong·ode na·a video-ko like ka·bo aro subscribe ka·emna bell icon-ko siktae donangbo. Indakgipa video-ni update-rangko niksona man·na gita. Indakena pilakkon mitela ia video-ko nianina, chakchike nianina. Sakantikon, bye bye.